West Karbi Anglong Socheng constituency keparlo Rongjangphong Monison Teron ahem kopi kosonne hem me chopidet. Me kecho ke ahin ave, kanghu ke ahin do pu sarsar palamthe asonsi Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi hithi barim adung Monison Teron ahem me chopidet. Niphai 26 mate Jangmi achiklo 26 ajo porphai 7 ra minute 40 mate 7:40 PM alom si laso ahem me chopon pusi birta longpon. Laso me kechopidet atheke hem arlo current avedet ahut candle ame kekai pen cheteran dut pusi birta nangpachinidun. Lapen laso ahem along kalukson dun ke kadokave lake throk an ahormu lukson do pusi pachinipon. Lapen hem konglong scooty tame lukson dundetlo. Lapen hem ahormu an tame longponpedetlo. Document ahormu an ta me cholaplo. Lasi laso kesung along Karbi Anglong kethe keding atum nangrapvek tha pusi chiningripon. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Kopai kelang lo ajok, ko alamthe si aputhak si nangtum aphan than nangkok lo. Neli pini hong kedam, jaimek dokok pen ajoksi damlo. Lapen hem chevangthu pen hem jok ta avedetlo. Isi neli methang si kaita chotun chodam. Pule koson kedo love kelap pen di osomar atum kecho hormu ingthi-et pen. Neli pule pen non along gas avedet apotsi heng pensi hong a chotunbom. Lasi laso hormu ingthi tangdet pen hong me chethor pen an dangkloklo, la an dangkloklo pu me budunbom. Lasi labangso current avedet, current ame, hing ame avedet, current ajoksi kai asonsi la candle hem arlo kailo lapen ke okarsang athengpi alongsi pusom kangchoklo. Mane neli hormu chingthi lapen an tun hong kangjuilo. Lasi aphi abangke neli la an dangklok pen lomso aphi abangke hem arlo pen arki reng hur ason theklong arjulong pen men chelanglo hem arlo me dokok. Laso ketheklong pen neli hem kachidun dam pen theklong hem abang me abang asarlung an le-et. Lasi neli hong vot nangkatsi balting pen langponlo pen hala osomar abang ta mo hela nangkele, lasi alang hem arlo kesang lasi pulo. Halo alangphan ta nanghu jo ho pulo. Itum hem me kecholo pu lasi alang abang amu aphan ta salam thor. Lasi amu aphan ta, ilitum bang thom hem kedo. Si amu aphan ta chit apran kejok chitlo. Si labangso kameme alamthe abangke neli hala hem arlo neli table along, computer table along candle kekai tekang. Si labangso oso abangke candle kailo pulote jui dam titi kebutji, kelem dunji, la me kechoji titi apotsi. Alang abangsi la candle abang pai phitlo. Lasi mathalo, lasi ladak table athak kedim ta plastic kena, ladak dam do lasi. La neli hong kangvek kangvek sek abangke hala neli kachoteran loklo. Sa neli ketheklong abangke amethe piklo, neli langponlo sitame, lang arsilo sitame kam kepedan. Lasi lapu langdinglo. Nelitum nangkatronglo, hala oso aphan ta aphi pethe sitame pesanglo. Ladak kabuji oso aphan ta matha thekthedet. Oso aphan ta keso dokok. Lasi nelitum hem me kecho lake paleng kethe phli do, lapen pe-um, thangta avepinlo, osomar document ta avepinlo, lapen ha nelitum chuko checheng pen kachori ahormu ahormu taran ta thangta avepinlo. Lapen aparta scooty abang ta hem tekup si tok amatsi scooty abang ta me chopondetlo. Lapen car asabi ahoi abang ta neli hong pen nanglerok pen hem arlo pe charvak dam, pe cheprok pen charvak dam asen ladak si dobomlo. Car asabi ahoi ta avepinlo. Lasi neli labangso akesung pen ke nelitum apran an avelo kejok ke. Apar ke thangta kejok avepinlo. Pine pason paki pathom bak do lang tahai. Kan kecham adim lo. Sitame thangta aphan ta nelitum arideng avepinlo, non oso ta la JCB aphan pen ta avedetlo, lapen lam ta ningje thekthe, kamatha ta thekthe. Thangta puji je, masi lapu lo, jodi piklo sorkar pen ta kehang kerap kehang le pu. Thangta longlelang. Lapu aphansi ningve abang ke dak nelitum mondoli, dak alubi ahem do, daksi mondoli aso neliphan kangni aso kangni daksi neliphan, nelitum aphan nangvandetlo, ningve dak nelitum daksi non dolang, dolang, dolo. Lalo. Sekarang hau bang ko-anji bang nelitum connected detlo, hem ahormu computer do, lapen adorso daksi dak ahormu pe ri, barang ipi api ri sai se, almari a, segun almari ahoi do, paleng ahoi do. Lapen osomar document an ke bang kethom osomar lapen neli certificate ahoi do, thangta avepinlo. Hem ahom pen masi thangta avepin. Lasi, masi neli rat thi pachini adan. Kota non pini education people. Ke jongsi sorkar pen ta kerap long pu asonte, neli choro piji. Lapen non nangkerapji pu, nephan phone pen nang-call, lapen ke nangchingki, ning nangpithe atum aphan ta neli choro parpi. Kardom, nelitum apor kelong ateng ke hedi 7:48, tot, apor along pen tot sikot nelitum gari humni nangchoi-iklo, aro nangkele pen nelitum fire staff, Bhuj branch staff lasi nelitum hem mane lang-ap pen. Already nelitum nangle apor ante negative si ong. Mane gas cylinder mane humni kangbom mat, chokai thaklo pusi. Apo sai mai avedet ason nonle he, prai bhag te avelo. Lai lo. Komat ahem iklo la? Ahem abang ke Teron hem. Teron hem. Ki nam tu sile? Monison. Monison Teron. Alangtum than teng teng Monison Teron. Alangtum laso ahem ni kecho along kopine ghotona, lason bot mane kechetong dolo ma? Mane hedi casualty injure ke nelitum karjupon ateng le avelang. Ke, mane apran abang ke apran abang ke dokthai lang. Dokthai lang. Ladak hem hum abang ko-an do nangli sini ke? Oh, hem hum abang ke, oh, neli detail amonit konon pan chetong tera lasi nong alpon, ini alpon ke bangpho bak duk si karju ha. Lasi nelitum la bangpho ta non mat ke thangta lidar delang ke. Han lidar de. Ne kecho along kopine ame karvek, karvek kon avelang. Avelang jok avelang mo ko nelitum phurmur report en abang ke. Lasi report abang penati detail en poin.